Ibá óilde eggúa maiyafuar edde eggúa morotfuar, mane ki history, 3-4 bosóror history, 4 bosóror history ó. Toi aññí de morotfua óilde aññí riya, aññí de Cokto Foidar, añár nam óilde Amir Hosen. Maiyafua óilde Cokto Ambarir, maiyafuar nam óilde Gulara, toi bafor nam óilde Makka. Bafor nam Mahammokka, maiyafuar nam Gulara. Maiyafuar nam Gulara, morotfuar nam Amir Hosen. Mani añár nam eriya, añár nam Amir Hosen. Tóile 4 bosóror zindigi hotá ya, 4 bosór mula ibáre aññí górot aní, Gulararé górot aní, añáro góror mazé aní óre foidar mazé, íballoi aññí 4 bosór mula thiañ foicá diyí, mobail tobail goijjé, hotábattára hoiyé, bafmaré uddá thiañ foicá diyí aññí, íbar bafmaré. Te 4 bosór baade íba ar zon loi óre hotábattára, hotá faiyóre ar zonor acá fai. Te 4 bosóror mazé íba añáre, añáro gór tilaite bafor górot zaiyóre, ya ar, añár loi óre ar hóbor battára nái diya. Te hétolla buli óre mani ki aññí, añár dilor hálottan mani ki añár hoiddin ya buzai bela saidde. Buzi faijjó buli acá gorí. Háttun foórai giyói ókkol hotá, Gulara tor ador foórai no za. Háttun foórai giyói ókkol hotá, Gulara tor ador foórai no za. Tui ki ki hoiyót monot gorí sa, ki ki hoiyót monot gorí sa, Gulara tor hotá foórai no za. Háttun foórai giyói ókkol hotá, Gulara tor hotá foórai no za. Ambarittún tore foidat aní, 4 bosór mobailot hotá aññí hoiyí. Ambarittún tore foidat aní, 4 bosór mobailot hotá aññí hoiyí. Arek zonor acá faiyóre, tui añáre kene daga di faillí. Ekka mone mone ahól gorí sa, ekka mone mone akkol gorí sa, Gulara tor hotá foórai no za. Tui ki ki goijjós monot gorí sa, Gulara tor hotá foórai no za. Ki ki goijjós monot gorí sa, ki ki goijjós monot gorí sa, Gulara tor hotá foórai no za. Háttun foórai giyói ókkol hotá, Gulara tor hotá foórai no za. Tui ziyán hoiyós yían aññí mainní, toóu kene tui añáre daga dili. Tui ziyán hoiyós yían aññí mainní, toóu tui kene añáre daga dili. Arek zonor hotá faiyóre, tui añáre kene felai zai faillí. Tui mone mone báfi sa, Gulara tor hotá foórai no za. Tui mone mone báfi sa, Gulara tor hotá foórai no za. Tore Ambarittún foidat aññí aní, añár ma baf bái boin beggúnottún duc. Tore Ambarittún foidat aññí aní, baf mattún ducmon aññí óiyi. Tore Ambarittún foidat aññí aní, baf mattún ducmon aññí óiyi. Tui yíanor mukkán no sailí, ar zonor fandot tui foillí. Tui añár mukkán no saili, ar zonor fandot tui foilli. Añár ador beggín foórai filot, tui añár hotá beggín foórai filot, gulara tor hotá foórai no zai. Tui ki ki hoiyot monot gorí sa, ki ki hoiyot monot gorí sa, gulara tor hotá foórai no za. Zedún maincór loi mobail goríbi goddói, kintu añár dóilla uggúa no faibi. Zedún maincór loi mobail goríbi goddói, kintu añár dóilla uggúa no faibi. Añí zedukkún toré añí goijjí, ar honókiyé toré goittó no. Añí zedukkún toré añí goijjí, ar honókiyé toré yó boin goittó no. Tui mone mone yián báfi sa, gulara tor hotá foórai no za. Tui dile dile yián báfi sa, gulara tor hotá foórai no za. Añáttun foórai giyói ókkol hotá, gulara tor ador foórai no za. Ken ken goijjot monot gorí sa, ken ken goijjot monot gorí sa, gulara tor hotá foórai no za. Añáttun foórai giyói ókkol hotá, gulara tor hotá foórai no za. Ibá óilde uggúa maiyafuar edde uggúa morotfuar, mane ki history, 3-4 bosóror history, 4 bosóror history ibá. Toi añí de morotfua óilde añí riya, añí de Cokto Foidar, añár nam óilde Amir Hosen. Maiyafua óilde Cokto Ambarir, maiyafuar nam óilde Gulara, toi bafor nam óilde Makka.